Palju õnne, TTÜ peatreener Rait Käbin. No, täna tuli Valgas ootamatult lihtsalt. Mida, kuidas mängu kokku võtad? Ma ei ütleks, et see lihtsalt oli. Seal oli lihtsalt üks periood, kui me saime seal 17. Ette, aga enne seda ja peale seda oli üks suur, suur kannatamine ja võitlus. Et eks need viimased minutidki võtsid kõik maalad välja, ütleme nii. No Valga mängijad täna ilmselgelt ei olnud rahul vilega ja võib-olla siin kohati ka TTÜ mängijate tegutsevisega. Et täna lasti jõuliselt mängida, oled sa sellega nõus? No samad kohtunikud vilistasid mõlemale poole, et eks see ikka on nii, et ise ka mängija olnud, et esimesena on alati keegi teine ka süüdi. No olete siin Valgas juba kolmapäevast alates, et need kaks päeva siin kohalike oludega kohanedes tulid need kasuks või nägid, et mehed on kuidagi rohkem puhanud arvestades sellega, et muidu peate tulema Tallinnast siia vahetult enne mängu? No ma loodan, et see oli üks võidu põhjuseid, et elasime siin Maria Ostelis väga sõbralik vastu, kõik super ja ma arvan, et nad olid nagu keskendunud sellele mängule ja okei, me jääme küll jälle mingi 7-0 taha, aga ülejäänud mängu kõik näits, et me olime ikkagi valmis. No täna olid TTÜ poolelt põhiraskust kandsid ikkagi need mehed, kes pidid kandma, eks ole, Järvelainen, Olmre, Akenberg, samas tegi suurepärase mänguga nooruke Koort. Kas sa tahaks veel kedagi esile tõsta? Ma arvan, kõik, ma ei tahakski nimeliselt, et siin on välja tulnud, et meil on selles mõttes, me oleme võrreldes mõne võistkonnaga nagu heas seisus, et me saame trenniks ka 5-5 vastu mängida, et selleks, et need Järvelainer ja Olmre saaksid mängus heas toonuses olla, neil peab olema treenis kellegi vastu mängida ka, et ka need mehed, kes mängu ei saanud, et müts maha ka nende ees. Serbia poissi usaldasid täna päris palju, et varasemalt ta ei ole nii palju mängida saanud, et kas oli tegu mingisuguse nii-öelda kohanemisperioodiga tal või kuidas sa nagu täna teda nii palju usaldasid, teenis su usaldus ära? No täna see mänguga ta kindlasti kogus endale krediiti rohkem, et noh, ta tuli kohe mängu, ta õnnestus, temast oli kasu, paha tehti siin varem, mul on olnud aga nii-öelda neid arenguvestlusi ka, et ta ütleb ka, et ta ei ole veel leidnud oma kohta võistkonnas, aga täna müts maha, tubli! Aitäh ja edu!